Azul fell-awen dinna, anṣuf yes-kwen, anṣuf yes-kent. Aniwer? Tadwilt, acu ara wen-d-iniɣ, tadwilt, yeɛni, tadwilt amek i tt-id-newwi, yeɛni, ansi d-tekka, meḥsub ansi tt-id-ninspiri. Asmi ṣubbeɣ ɣer tmurt anebdu-yagi, ufiɣ belli la 1G, la 2G, la 3G, la 4G, ma d la connexion xaṭi. Nniɣ-as ayɣer akka ihi? En 2016 mazal nettidir tigad-agi, et pourquoi meḥsub idurar-iw, tuddar-iw, axxam-nneɣ, ur zmiren ara meḥsub ad wayen akka i nxeddem akin, ad xeddmen wiyaḍ? Ça, c'est pas normal, ça. En plus, ẓriɣ belli teḥmiyem akk ula d kenwi, ad d-tekkrem ṣṣbeḥ, ad tsendem ɣer lḥiḍ, neɣ ad tbeddem ɣef lḥiḍ, bac akken ad teẓrem acu xeddmen lǧiran-nwen. Ẓriɣ belli tettḥemmim akk ad tessirdem allen-nwen, ẓriɣ belli tettḥemmim akk ad d-netwayem imeẓẓuɣen-nwen, ẓriɣ belli tettḥemmim ad teččarem tiqerɛatin s teqbaylit, ẓriɣ belli tettḥemmim ad tt-tqerɛeǧem. Et voilà, imi nniɣ-as ihi, yeshel wamek ara xedmeɣ. Ad d-kkreɣ ṣṣbeḥ, ad ṣubbeɣ ɣer taya, ad ččareɣ asitiṛn, ad t-id-awiɣ ɣer taddart, taddart ad d-tekker s ttawil-is, au lieu ad bedden ɣef lḥiḍ meḥsub, la connexion ulac, ad ččaren akk kul yiwen ad yagem iman-is, ad yessired allen-is, ad d-netwayi imeẓẓuɣen-is, u ad yeččar meḥsub tiqerɛatin-is. Ihi d akkagi. Amek i s-nsemma tadwilt-agi, ma yehwa-yawen? Tagi nsemma-yas Facetut aytmaten. Yak ad teẓrem Facetut-agi d nekkni i t-id-isnuyfan. Bien sûr, nekkni i t-id-isnuyfan. Ih. Ih. Facebook, anwa i t-id-isnuyfan? Ayt Mengellat. Ayt Mengellat yekteb isem-is ɣef leḥyuḍ uqbel ad d-yennulfu Facebook. Ih. Yekteb-it ula di la tablette n lakul. Et ben voilà, ihi semmaɣ-as Facetut. Meḥsub d stut-nni n tudrin, a timɣarin, ma ur tefhimet ara. Stut-nni n tudrin, tiquyhatin-nni akk tnuḍin, d winna i informatizin, yuɣal-d Facetut. Ben oui. Ay d-ini meḥsub d acu-t, yeɛni, le sujet n wass-agi, neɣ acu ɣef ay ad nehḍer ass-agi, d ayen ibanen, aql-aɣ d la rentrée. Kunwi tḥemmlem akk le foot. Ad nezwar seg warrac. I tḥemmlem akk le foot. Eh ben, ça tombe bien, ad nehḍer ɣef le foot. Ih, ẓer acḥal ttucin les footballeurs, neɣ ẓer acḥal ttucin les footballeurs? Ha? Ih, ad awen-d-iniɣ acḥal ttucin les footballeurs. Aya, ad awen-d-jebdeɣ rebɛa les transferts, meḥsub i yeɣyayen akk di ddunit. Rebɛa ijwaren i yeɣyayen akk di ddunit. Ay, aṭṭan wis rebɛa. Uṭṭun wis rebɛa, ay atmaten, d Cristiano Ronaldo. 97 millions. Cristiano Ronaldo, 97 millions, ad yesbarek Rebbi. Uṭṭun wis tlata d Gareth Bale. Gareth Bale, 103 millions, ad as-ibarek Rebbi. Gareth Bale, 103 millions, ad as-ibarek Rebbi. Uṭṭun wis sin. C'est le coq le plus cher dans l'histoire du football. Ay atmaten, d Paul Pogba. Paul Pogba, 120 millions. Paul Pogba, 120 millions, ad as-ibarek Rebbi. Ma d uṭṭun amezwaru, neɣ aṭṭan amezwaru, attachez-vous ceinture, ay atmaten, âmes sensibles s'abstenir, sbeɛdet tarract i tiliẓri-nwen, ay atmaten. Ma yella keččini telliḍ ɣef ssqef, ṣubb-d. Ih, voilà. Ma tesɛiḍ les vertiges, qqim s iɣimi. Ihi, aṭṭun amezwaru d Cakib Xalil, ay atmaten. D Cakib Xalil, ay atmaten, ur neẓri ara acu acḥal i transfert, ay atmaten, neẓra kan la commission i yewwi l'agent-ines, ma yehwa-yawen, neɣ amanager-ines, 200 millions i yewwi umanager-ines, ay atmaten, ma d netta ur neẓri ara encore acḥal i yewwi. Yetransferi ɣer Marikan. Le problème dans tout ça, le problème dans tout ça, c'est que ma as-tefkeḍ 97 millions, as-tiniḍ Ronaldo ddu, ad iddu. Mais as-tefkeḍ 2 milliards, as-tiniḍ Cakib Xalil ddu, ur itteddu ara. Imelyaren ad ten-yawi, mais ur itteddu ara. C'est ce qui s'est passé. Voilà. Marikan i s'est intéressé à Cakib Xalil. Nnan-as lǧar acḥal? Nnan-as d tant. Fkan-as le double. Nnan-as ad t-ngardi. Neḥwaǧ-it wergaz-agi. D acu-t ara ken-yerran? Et puisque ur tzenzem ara, ayɣer ad sen-tefkem 2 melyar? Gardit-tt baṭel i nwen. Ah, ḥeqqa mačči kenwi ad ttxelliṣen. Oui, le sponsor. Le sponsor officiel. Sonatrach. Ah, mačči kenwi i ixellṣen. Ah, Sonatrach, d-tinim akka. Ah, ukan am akken, c'est pas grave, c'est pas grave. Eh, aɣ-d-iɣrem Rebbi s iswen aqim, ncallah. Et voilà. C'était Facetut n wass-agi. Neǧǧa-ken di lehna d lxir. Ar Facetut uzekka. Tanemmirt-nwen. Et toi, Zizou, t'es pas dans le classement ou quoi ? Awi-as-id di classement. Mais sɛiɣ igazuyat nekkini.